Malongo ya Yesu, kilumbu ya nkembo, bubu yayi, vendredi 23 avril 2021. Tokomi kobanda liyangani na biso na kombo ya Tata, pe Mwana, pe Molimo Mosanto, na maloba oyo: Nkembo, nkembo kwa Nzambi muna kayengele, ye yenge vava ntoto mu bantu bazolakana. Nge Mfumu eto, ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Ameni. Amen. Ni na yina beto ke kuzitisa Tata Nzambi na cantique Kintwadi numéro 22. Tukembelela Nzambi, Beto ke kusambila. Ya kedika beto fwana kukembila nge Tata Nzambi, samu ti kaka ni nge me bonga na kutambula nkembo, na nzitusu, na masika. Na kilumbu ya bubu yayi, vendredi ya lemvo diaka nge me kupesa beto. Ni na kilokola ya Tata Nzambi, beto ke na kuyadisa nge kilokola yayi. Yala nge mbatukunu na nsukunu, na ntwadisulu ya mpeve ya longo. Yave Nzambi, bampeve nyonso ina kele kintwadi na nge ve Tata Nzambi, bika nge kukatulula beto yawu. Losa na insi ya nkatu. Mambu ya nge ti Nzambi kele mpeve. Beto fwana kusambila nge na mpeve na na kedika. Bayina nyonso ke kutwadiswaka na mpeve ya longo kele babana ya Nzambi. Bika lulendo ya nge Tata Nzambi kuyala na kilokola yayi. Mbatukunu na nsukunu na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Batata na bamama, balongo ya Yesu Kristo, babana ya Nzambi, kisika nyonso ina nge kele, mutindu mambu ya Nzambi me kuzonza na beto, nkembo kwa Nzambi muna kayengele, ye yenge vava ntoto mu bantu bazolakana, ni mamambu yayi, mu zola kuzolisila beno ngizulu ya mbote, na kupesa beno mbote. Balongo ya Yesu, mbote ya beno. Mbote. Bana ya Nzambi wa faso. Bien. Ni na yina, ezala na Congo Brazzaville, na l'Afrique, to na mokili mobimba. Esika ni esika yo ofandi, yo mondimi ya Yesu Kristo Masiya, tolobi na bino, boya na bino. Tata Nzambe apambola biso mpe asalela biso ya koleka. Ya solo, Nkolo apambola biso, asalela biso ya koleka. Nzembo mpo na kolakisa esengo, Nkolo ayambi biso. Mbote zeno beno lubakundi ba. Na kilokola yayi, beto ke kuwa kibuku ya mambu ya Nzambi ya ngonda yayi. Kibuku ya mambu ya Nzambi ya ngonda yayi ya kele na 2 wa Korinto, kikapu ya 5, kibuku ya 17. Ikuma, vo muntu wena mu Kristo, yandi i nsemono ya mpa, ya nkulu ya mana vioka, ya mpa ya vingana. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Amen. Ina ina beto ke kulomba na tata Jérôme ke kusambila vraiment mpeve ya longo kulonga beto na kukitula beto na kuvanga bidimbu na bimangu na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Bika beto kusambila. Ntangu me kulunga, Mfumu ya beto Yesu Kristo, ina nge zola pesa beto ina ya ntalu, ina Tata Nzambi, ina kana nge me kukangama na inza, ata kizingu ya nge ya ke kusuka, nge ke sa visa yau ve. Mais kansi ba ina me kukangama na nge Yesu Kristo, ni ba ina ke kubakusa yau. E ni mambu ya nge yayi beto zola kuwa na nzila ya kisielo ya nge, na ina beto me kuzonza ti Tata, ti zonza ya nge, zonza ya nge, zonza ya nge, mambu ni ya nge ina ke pesa beto luzingu, ina ke tomisa kizingu ya beto. Bieka yau na kedika na nzila ya kisielo ya nge, samu ti ya kele ya kedika na nkumbu ya nge Kristo Yesu Mfumu na Mvulusi. Amen. Amen. Beto kuma se kubaka cantique 193, Yimbila, samu na kukota na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Dibundu dionzamane. Mambu wa masi. Mambu ya Nzambi ina beto ke kuyindula na suka yayi, ya me kusonama na mukanda ya Loma, kikapu ya 8, kibuku ya 9 tii ya 11. Romains 8, 9 à 11. Lisons au nom du Seigneur. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit, si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Et si Christ est en vous, le corps, il est vrai, est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la justice. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Amen. Amen. Ngudi ya diambu beto banda kulongoka depuis lundi tii bubu ya vendredi, ndandani ya yau, balobi na biso boye: Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Kristo na kati ya beto ni kivuvu ya kukota na nkembo. Christ en nous, l'espérance de la gloire. Na kati ya thème yayi ba me kupesa beto, ya ke na kiuvu ke na kupesama na kati ya muntu nyonso. Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Wapi nkembo wana? Mpo na mokili, tozomona bankembo ebele. Na inza beto ke na kutala bankembo mingi. Babantu ke na kusosa nkembo, ba honorer ba, basika bankembo kutala na kati-kati ya ba. Mais nkembo yayi ba ke na kuzonzela beto, ni nkembo ya imvu na imvu, gloire ya Tata Nzambi, yina kele na mbatukunu ve, kele na nsukunu ve, ye yina inza nyonso fwana kupesa yandi nkembo, e nkembo yina aussi kivuvu na beto na kukota na nkembo yina. E mambu yayi ba me kupesa beto, ya ke na kuzola kulakisa beto na kuzonza ti mutindu kilumbu kubutukaka Yesu Kristo, bambasi kuyimbilaka nkembo kwa Nzambi. E bamba 24 veillées aussi, bubu ya ke na kuyimbila nge Mfumu eto ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo. E nge ke na kutala ti kaka ni yandi me kubonga na kupesa, me bonga na kutambula nkembo. E lokola balobi na biso, Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Bato oyo balandaka nzela ya bomoto bakoki kosepelisa te na kati ya Nzambe. Bato oyo balandaka nzela ya bomoto bakoki kosepelisa Nzambe te. Bena munsuni ka balendi zolakana kwa Nzambi ko. Bayina ke na kuyukutisa bansatu ya kinsuni ya ntoto, balenda kuzolakana na Tata Nzambi ve. E ni na mambu yayi, ntumwa Paoli ke na kusonika yawu na bisi Loma, e bubu yayi yandi me kupesa yawu na nge na munu, bankwa Kristo. Wapi mutindu nge kele? Samu yandi me kuzonza na beto ti bayina nyonso ke kutwaduswaka na Mpeve ya Longo kele babana ya Nzambi. E Mpeve ya Longo ke kuta kimbangi na beto ti beto kele babana ya Nzambi. E yandi me kutala ti ya kele mbote beto kudiata kaka na mpeve, mais beto kudiata na kinsuni ve. Mais or que bubu yayi, Tata Nzambi ke na kutala beto na mambu yayi beto me kutanga, yandi me kuzonza na beto: Si beno kele moyo na kinsuni, si beno kele moyo na kinsuni, Mpeve ya Tata Nzambi kele na kati ya beno ve. E si muntu me kukondwa Mpeve ya Tata Nzambi, yandi me kuvwilu na Tata Nzambi ve. Mais si beto ke na kudiata, beto kele moyo na kinsuni, Mpeve ya Nzambi lenda kuvwanda na beto ve. E muntu yina me kukondwa Mpeve ya Tata Nzambi, yandi me kele mvwilu ya Nzambi ve. Si Yesu Kristo kufwaka ya makedika, e yandi kufulukuswaka, yandi kufwaka na makedika, e yandi kufulukuswaka samu na beto. E ni na mpeve ya yandi ya lunungu ke kuwumusinaka beto. E si mpeve yina kufulukisaka Yesu Kristo na insi ya bafwa kele na kati ya beto, e mpeve yina aussi ke kusala beto moyo na Mpeve ya Longo. Mais kwaku Tata Nzambi ke na kutala beto, beto ke na kuyukutisa kaka kinsuni, kaka bampwila ya beto ya kinsuni, beto ke na kulemba na kuyindula mansweki ya Tata Nzambi, beto ke na kulemba na kutwaduswa na Mpeve ya Tata Nzambi, affection ya beto, luzolo ya beto, mwela ya beto, bampwila ya beto me kuma kaka kuyukutisa ni kinsuni. Beto fwana kuzaba, muntu yina ke na kudiata kaka na kuyukutisa bansuni, luzolo ya Tata Nzambi lenda kuvwanda na kati ya yandi ve. Mais si ya kedika Yesu kufwaka samu na beto, e ni na lunungu ya yandi, na mpeve ya yandi, yandi ke na kuwumunina beto. E bamingi ke na kudiata na kinsuni, ba me kufwa mfwilu ya mwela na ya nsuni, ya ke na kutalana diaka ve na kati-kati ya bawu. Nge na suka yayi, wapi mfwilu yina nge me kumaka ya na kati? E ni Yesu ke fulukisa beto, na kusala beto moyo, na mpeve yina kufulukisaka Yesu Kristo na insi ya bafwa. Yandi ke kufulukisa beto physique et spirituel. E na yina na kati ya beto, beto ke vwanda babantu ya moyo. E beto ke kukoma bampwila ya kinsuni, na kuyukutisa kaka bampwila ya kimpeve. E ni yina ke kusala ti beto kuvwanda moyo na lunungu ya Tata Nzambi, na lunungu ya mpeve ya yandi, na kubikwa bankwa Kristo ya makedika. Samu ti yandi mosi Mpeve ya Longo ke kutaka kimbangi na kati-kati ya beto. Samu ti si beto kukangama na bampwila ya kinsuni, ni kinanga ya masumu ke kuyala kizingu ya beto bantangu nyonso. Mais si beto ke na kutwaduswa na Mpeve ya Longo, e beto kele mvwilu ya Tata Nzambi. Samu ti bayina me kukondwa Mpeve ya Longo, ba kele ve mvwilu ya Tata Nzambi. Ba lenda kutwaduswa ve na Mpeve ya Longo. Yina batata na bamama na suka yayi, mpeve yina kufulukisaka Yesu Kristo na insi ya bafwa, ni mpeve yayi mpe ke kupesa beto moyo, moyo ya mwela, moyo ya kimpeve, e moyo yayi ke sala ti kunata beto na kivuvu, na kukotisa beto na nkembo ya imvu na imvu. E si beto me kundima mambu yayi na suka yayi, lekila kiminu ti nge ke na kukota na nkembo ya imvu na imvu. Batata na bamama, oui ya kedika, beto ke na kuyaula mpasi, babimbevo, bamambu ya mutindu na mutindu, mais beto ya bakaka, beto me kitula banitu commencer kubaka yawu. Or que Tata Nzambi ke na zola ti mu lenda kupesa nkembo ya munu na muntu ve. Nkembo yayi beto zola kukembisa yawu, beto commencer kupesa yawu na babima yina ni me kuyirika na maboko ya yandi. Bonso ba statue. Tata Nzambi ti mu lenda kupesa gloire ya munu na muntu ve. Ni yina yina batata na bamama, yinki me kukotisa nge na kati ya mpasi, yina nge commencer kubaka gloire ya Tata Nzambi, nkembo ya yandi, nge commencer kutula yawu na nitu ya nge, ngati nge kukitalana ni nge ni nge. Mais na nzila ya mambu yayi, Tata Nzambi ke na kuzonza na beto, Kristo na kati ya beto, ni kivuvu ke kukotisa beto na nkembo, ni kivuvu ya kukota na nkembo. Peleko bimbevo, bampasi kele, yandi me kuzonza na beto kaka na Romains 8:18, yandi ke na zola ti bampasi yayi nge ke na kutala bubu yayi, to bimbevo yayi ke na kwamisa nge bubu yayi, to bamfwilu yayi nge ke na kubwabana bubu yayi, nge lenda kufwanikisa yawu ve na nkembo yina ke na kuvingila beto na kati ya kimfumu ya mazulu. O nge ke na kukangama ya nge na mwa nkembo ya ntoto yayi, e nge ke na kulemba na kusosa Tata Nzambi. E ni na suka yayi, nyonso ke na kukakilila nge na munu. Samu ti kuvwanda kintwadi ve na Yesu, kukota ve na kilumbu ya mansukina na nkembo ya Tata Nzambi, na nzila ya mambu yayi, ya fwana kukatukila beto, beto fwana kutwadiswa na mpeve, yandi ti, kia butukwa mu mpeve i mu mpeve, kia butukwa mu nsunyi i mu nsunyi. Bika Tata Nzambi kusakumuna mambu yayi, na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, mvulusi ya inza mvimba. Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Kristo na kati ya beto ni kivuvu ya kukota na nkembo. Amen. Amen. Twadisi ke kupesa beto nkunga. Vo mu baka mpulusu. kusambila. Wapi diambu ke na kukwamisa nge, yina ke na kusala ti nge na munu beto kukota na nkembo ya imvu na imvu ve? Ba me kuzonza na beto Kristo na kati ya beto ni kivuvu ya kukota na nkembo. Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Wapi diambu ke na kusala ti nge kuvwanda ve na kivuvu ya kukota na nkembo? Bimbevo, to bamfwilu, to diambu ya nkwedolo, to mbutulu, to kondwa bisalu, to kondwa inki? O batata na bamama, si beto kulanda ba thème yina ba ke na kupesa beto, ya ke na kulakisa mpe ndana ti muntu me kuma na Yesu, yandi me kuma muntu ya malu-malu. E muntu yina me kuma ya malu-malu, yandi kele mpe na kivuvu na kukota na nkembo. Beto ke kusambila. Nzambi ya beto ya longo, nge me kuzonza na beto na mambu ya nge, yina nge me kulonga beto na suka yayi. Mosi na mosi na kati-kati ya beto me kubakusa mutindu nge me kulonga beto ti si beto kele moyo na kinsuni, e si mpeve ya Yesu ke na kati-kati ya beto, e muntu yina me kukondwa mpeve ya Yesu na kati ya yandi, yandi kele ve mfwilu ya nge Yesu Kristo. E muntu yina me kondwa mpeve ya nge na kati ya yandi, ni masumu ke na kusala ti ya katula beto, mpeve ya nge kuvwanda ve na kati-kati ya beto, samu ti beto kuvwanda mfwilu ya nge ve. Mais mpeve yandi mosi ke kutanga kimbangi na beto, ti beto kele babana ya Nzambi. E na nzila ya mambu yayi mosi na mosi me kubakusa mutindu mpeve yayi kufulukisaka nge Yesu Kristo na bamfwa, yina kele na kati ya beto, ya ke kupesa beto diaka moyo na banitu yayi me kufwaka, na banitu yayi me kumaka na bimbevo, na nitu yayi ke na kukwamuswa na kati ya boloko, na nitu yayi ke na kukwamuswa na kati ya l'hôpital, na nitu yayi me kuma na mayindu ti mbote yandi kwenda kufwa nzutu, samu ti bimbevo ya mutindu na mutindu ke na kukwamisa, bamambu ya mutindu na mutindu ba ke na ku accuser yandi na kati ya dikanda, na yina nge Yesu nge me kusakumuna yandi, nge me kupesa yandi mbakulu, e dikanda ke na kutelemina yandi. O ba kumasa ku accuser yandi ti yandi kwenda kota na loge. O Tata Nzambi, ya me kuma kiadi na tata yandi, ya me kuma kiadi na mama yandi, mayindu samu ti yandi kufwa nzutu. E ya ve Nzambi, mu ke na kulakisa nge ditoko yayi kele chauffeur, Tata Nzambi, yandi ke na kudila mpimpa na ntangu, samu ti ba camion yandi ke na kuzwa na contrat, kisalu ke na kusimba mbote ve. Mu ke na lakisa nge tata yayi ke retraité, Tata Nzambi, yandi ke na kudila bantangu nyonso, depuis yandi basika retraite, ata mukanda mosi ke na kusalama ve, yandi ke na kulemana kutambula mbongo. O ya ve Nzambi, nge me tala ditoko yayi, yandi kele fonctionnaire, mais yandi ke na kudila bantangu nyonso, samu ti ba ordonnance na zulu ya ba ordonnance, mbongo yina yandi ke na kuzwa, kifula na kati ya malafu, na kati ya cigarette. E ya ve Nzambi, tala ditoko yayi. Ya ve Nzambi, mu ke na kulakisa nge tata yayi, yandi ke na kudila mpimpa na ntangu, samu ti bampasi ke na kukwamisa yandi. Babana bisalu ikele ve, babana nkwedolo ikele ve, babana mbutulu ikele ve, babana ke na ku accuser yayi ti ni nge tata ke na kuloka beto, to ni nge mama ke na kuloka beto. O ya ve Nzambi, tala ni bamambu yayi ke na kuzola kukatula muntu ti yandi kukota ve na kati ya nkembo ya nge, samu ti bantangu nyonso yandi kele na kati ya ba soucis. Nge me kutala tata yayi, to mama yayi, babana yayi na kati ya l'hôpital, Tata Nzambi, ba ke na kudila, tata na mama kufwaka, ba kubikaka ba bakele bansana, mais dikanda kubikanaka, ba kubotolaka babima nyonso, e babana kumase kuyenga-yenga. E na banzila beto kumase bokila bawu les enfants de la rue, e balabala ke kubutaka mwana ve, ni mavanga ya beto, Tata Nzambi, mais mambu ya nge ya kivuvu, yina nge me kuzonza na beto, na Romains 8, verset 18, ti bampasi yina nge ke na kutala bubu yayi, to bimbevo yina ke na kukwamisa nge bubu yayi, nge lenda ku comparer yawu ve, ata fioti. pesa yawu na maboko ya nge. Yala nge Tata Nzambi. Mpeve yayi kufulukisaka Yesu na insi ya bafwa, ni mpeve ya longo yayi ke na kupesa beto moyo na lunungu na nge Yesu, samu ti beto kukota na nkembo ya imvu na imvu. Bambukila mwisi Kongo nyonso ya ve Nzambi. Otala bayina kwendaka na insi ya nzenza, yandi ke na kudila mikanda, yandi ke na kuzwa ve. Tala bayina kwenda na insi ya nzenza, yandi me bika kento na babana. Mpwila nga kento kukota, me mbakulu ikele ve. Mambu nyonso ke na kumonika bonso nkakumunu na kati-kati ya yandi. Me mpeve yayi kufulukisaka nge Yesu Kristo, yina yandi me kuma muntu ya malu-malu, kwenda kuzibula bisika nyonso me kukangama, kwenda kupesa kimpwanza, kula na lulendo ya nge ya ve Nzambi, kota na kati ya salle ya réanimation, Tata Nzambi, kwenda na ba salle ke babana, okwenda na urgence ya ve Nzambi, kulumuka ya nge, nge muntu kufwaka, fulukaka, mpeve ya nge kele na kati-kati ya beto, nge ke me zaba ti muntu yina, mpeve ya Tata Nzambi kele na yandi ve, yandi ke ve muntu ya nge, me bayayi me kosakana na suka ya, ni mpeve ya nge ya longo kele na kati-kati ya bawu. Me ke na kwenda kubingisa bampeve yayi ke na kuvunguta na kati ya babantu, bampeve ya masa, bampeve ya makanga, bampeve ya ba sirène, bampeve ya madia ya mpimpa, makwela ya mpimpa. O Yave Mpungu Tulendo, vuza yawu, losa na insi ya nkatu, bika mpeve ya nge kwenda kuyala na ba ya nge, mpeve ya lunyakusu. Tata Nzambi, matondo yina nge lenda kuwila beto, na kuvangila beto. Nge ti nyonso beno ke kulomba na nkumbu ya Yesu, beno lekela kiminu ti beno me kutambula yawu. Amen. Amen. Kunga samu ti beto ke na kukwenda na kumanisa. Nzambi utusakumuna. Matondo na nge Tata Nzambi, yina nge ke kuwilaka beto. Matondo yina nge ke na kuvangila beto ya ngitukulu. Matondo na zulu ya matondo. Nge muntu ke kuvungaka beto na kunungisa beto. Matondo na suka ya nge me kusuna mansangasa ya ndumba ya nge, me kusuna mansangasa ya tata ya nge, me kusuna kizingu ya imbi yina ba prononcer ke na kati ya ba ya nge. O matondo na nge Nzambi ya beto. Kemboswa na zituswa, nge kele Nzambi na zulu ya binzambi-nzambi nyonso. Nkembo na masika ke na kupesama na nge. Matondo nge me banda na beto na kusukisa na beto. Se dieto diena mu mazulu, bika nkumbu aku ya zituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwavangama va ntoto mpe bonso mu zulu. Bia beto bia lumbu ka lumbu, tuvana lumbu ki, tuyambulila nkanu mieto, bila mosi twasafudi, kutukotandi mu nsinsulu ko, ka ututambila mu nkwa ya mbi, ya ti mfumu ni tiaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu mia mvu ya mvu. Amen. Amen. Bika beno kutambula lusakumunu. Bika Nzambi kusakumuna beno. Bika Nzambi kukeba beno. Bika Nzambi kubangumuna beno kizizi ya yandi na kupesa beno kiyengi. Kubanda bubu na mbasi na imvu na imvu, ti beto ke kukotoswa na nkembo ya mankululu, na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, Mvulusi ya inza mvimba, mu me kulomba. Amen. Amen. Ye, ye, ye. Ye. Kilumbu ya mbote.